Assalamualaikum guys. Hari ini mancing lagi sama kawan-kawan. Ini yang masih tidur. Ini buat pancing. Nah, ini guys, Pak Panjang buat pancing. Semoga dapat ikan banyak guys. Cari yang babon guys. Akan yang dapat yang babon-babon. Macam ini guys. Nak cari babon guys. Wah, umpan dia cukup besar guys. Mudah-mudahan dapat babon guys. Nih Mbok Indewor sudah start mancing. Wah, sana lari, terbang sana. Iya. Ya. Sudah dikurapkan guys, sudah. Dan empuk sih. Halo, anak Dewar. Kita mancing dikasih tuh guys. Oh. Dia minta bandul yang kecil guys. Ini cukup kuat guys. Kita mancing situ guys. Spot dia cukup cantik. Masih dekat apa itu? Kita mancing kecil guys. Mudah-mudahan dapat yang banyak. Macam mana? Ya. Pak Cik dekat sana guys, no. Udah tak nampak. Ya bismillah. Guys, buat Dewar sudah dapat kecil. Mana ikan? Oke. Tempat ikan nih. Tolong. Wah. Kejar lah. Nanti ini kabur. Orang ini kuta. Andalan ya. Alhamdulillah dapat satu guys. Lanjut mancing lagi. Oh, jam dapat guys.
Oh. Pak Pancang dapat guys. Wow, apa pancang. Oke, lanjut. Menjelang pukul 6 kita mau balik dulu guys. Alhamdulillah ikan dapat banyak juga karena bawa Mbok Indi bersama sudah pergi. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye.